ninh zuov nyei doic mbuo, laanh lorz gorngv i joux. Ndaangc lorz gorngv naaic, yie tov zuiz dangh zuiz hiuv duqv camv dauh ninh mbuo faaux daaih gorngv waac nyei dorngx zuqc ziangh hoc bun mv daaih. Mbuo ei hiuv duqv nor caux 12 โมง nor mbuo zuqc cuotv aqv. Mbuo zuqc aengx maaih ganh kang zuqc mbuo gaanv duqv hingh mbuo kang zuqc se gorngv naaiv nor ei mbuo ziangh hoc mbuo longc haaix zanc duqv lorqc nor mbuo zuqc gaanv jienv ei deix jienv ziangh hoc. Naaiv nor mbuo maaih mbuo camv dauh gorngv waac nor, mbuo yietc dauh bun 5 buonc hnangv oc, 5 buonc hnangv. Se gorngv mbuo buatc yie jiez gorn yangh jauv daaih nor benx douz-yangh mi'aqv. Se gorngv yie dauh fatv yie maaih mienh daaih benx douz-siqv mi'aqv. Se mbuo ndaangc mbuo dauh dauh mbuo heuc wuov zoux feix dorngx gorngv. Yiem longx baengh orn mienh muoz-doic a'hneiv ninh mbuo, yiem go yiem fatv maaih hnyouv, waac taux maaih hnyouv hnamv taux naaiv leiz zorc ninh benx yietc dauh wuov kuv mienh, yaac benx yietc dauh longx nyei mienh. Yie maaih hnyouv hnamv jiu-baang, hnamv mienh muoz. Yie ganh, yie mv maaih haaix nyungc gorngv camv ndongc haaix. Da'yietv se maaih hnyouv hnamv taux gorngv jiez gorn yie mbuo yiem naaiv Merced jiu-baang faix nyei, zanc mbuo yiem 83, yie jiex naaiv 84, 85 nor jiez gorn zoux yiem biauv mienh zuqc nyei. Liuz gunv zoux gunv hlo jienv daaih liuz, yaac yiem jiex daaih nzunc hnoi yaac maiv fin-saeng. Da'yietv se wuov, ninh nyei ong-daa wuov, Fu Wangc, liuz jiex daaih liuz aengx taux wuov, Ndau Saeng Wangc, liuz benx da'nyeic dauh, liuz da'yietv dauh, da'nyeic nqa'haav laai dauh, benx Za'zoih fin-saeng. Liuz yie mbuo yaac maiv maaih haaix dauh doqc ziangx daaih nzunc hnoi, yiem mingh yiem daaih nzunc hnoi se daaih, ninh mbuo bun yie mbuo buo dauh, yie caux jienv Za'zoih fin-saeng caux jienv Yauh Seng, yie mbuo buo dauh mingh hoqc. Gorngv taux hoqc nyei jauv naaiv aqc nyei, yie ganh nyei hoqc gau mv baac yie mbuo mingh yie 2 hnyangx, caux jienv Yauh Seng mingh 2 hnyangx, yaac ziangx 2 hnyangx, Za'zoih fin-saeng yaac ziangx 2 hnyangx mv baac ninh aengx maaih hnyouv zoih ninh aengx borqv jienv mingh taux, aengx borqv jienv mingh 5 hnyangx. Hnangv nor, yie ganh nor yie weic zuqc wuov, gorngv taux zunh doz nyei jauv benx fin-saeng nyei jauv, yie mv maaih nyei wuov cong-mengh yaac mv hnangv nor mbuo. Mv baac Tin-Hungh ninh maaih zeix ninh bun jiex nyungc mbuo haih zoux duqv nyei. Hnangv nor mbuo mv zeiz zoux dauh mbuo hoqc cuotv daaih mbuo oix mangc jienv zoux fin-saeng mv zeiz. Hnangv nor mbuo maaih zingh nyungc, maaih zingh nyeic, zingh nyungc zingh nyeic mbuo haih bun mbuo zoux duqv nyei. Liuz da'yietv, gorngv taux yie mbuo mingh hoqc nyei jauv naaiv gengh, wuov, ninh yaac mv haih Janx-Lauv nzaangc, mv haih Janx-Taiv nzaangc, Ang-gitv nzaangc yaac haih mv benx. Nzunc hnoi yie ganh, yie Ang-gitv waac yie ziouc mv haih mv benx, Ang-gitv nzaangc yie daaih haih mv benx. Nzunc hnoi yie mbuo caux jienv Yauh Seng naaiv ninh gauh haih deix, mv baac Yauh Seng yaac mv haih Ang-gitv nzaangc. Ninh fiev Janx-Taiv nzaangc, nzunc hnoi yie Janx-Taiv nzaangc haih deix mv benx nziaauv. Yie fiev Janx-Lauv longc benx homework hnangv nor. Aqc yie bun yie mbuo hoqc nyei jauv. Mv baac ninh Za'zoih fin-saeng ninh se benx yietc dauh wuov maaih cong-mengh nyei mienh. Mv gunv ninh mv haih mv baac ninh se, ninh mbuo hoqc duqv taux ninh ziangh hoc, duqv taux ninh duqv nyei degree. Hnangv nor, yie mbuo nyei, yie maiv hiuv gorngv hnyouv lorqc, maiv hiuv laengz zingh meih mbuo mienh muoz dongh wuov, dongh meih mbuo caux ninh zoux guanh zoux doic nyei, meih mbuo yaac guangc jienv ziangh hoc duqv daaih taux naaiv buatc ninh. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei jangx nyei jauv jangx nyei, mv baac mv haih fungc zoux zuqc mbuo mouz dauh mienh mbuo mv haih, ninh wuov biaux mv duqv norm ziangh hoc, ninh wuov taux ziangh hoc Tin-Hungh gorngv mbenc ziangx meih, mv gunv meih benx haaix nyungc fai, ninh wuov meih nyei ziangh hoc taux Tin-Hungh nyei doix mbenc ziangx taux bun mbuo dorh mingh hnangv nor. Yie haiz gorngv camv yaac haiz longx, ninh wuov jienv mbuo nyei caux Za'zoih fin-saeng naaiv benx yietc dauh, da'yietv se yie mbuo benx cing-jaa doic, ninh wuov mv baac benx cing-jaa hnangv ninh gorngv nor benx cing-jaa daaih daaih, mv baac lorz fu'jueiv yaac daaih jiex mingh jiex daaih yie mbuo nyei hnangv nor mbuo daaih mv haih guangc doic daaih benx cing-jaa hnangv nor. Liuz laengz zingh meih mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv wuov, ziex dauh dongh meih mbuo nyei doic, meih mbuo nyei guanh, ninh wuov caux ninh hiuv doqc longx, ninh wuov mv haih la'kuqv lorqc. Yie ganh yaac daaih jangx jienv nyei mv haih la'kuqv, mv baac daaih mv haih fungc zoux taux norm ziangh hoc daaih wuov Tin-Hungh yaac liuc leiz ninh dorngx, yaac duqv mingh wuov yiem, wuov tin-dorngh leiz ninh dorngx, bun ninh wuov hnangv nor yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Biauv Zanc fin-saeng. Zorqv yie naaiv jouh nyaam nyei hmuangv doic caux meih nyei hmuangv doic oc. Bun Tin-Hungh ceix fuqv bun jouh nyaam. Yaac tongx nimc mbuo jiu-baang hmuangv doic tengx jienv liuc leiz daaih zoih nyei fin-saeng nyei sei naaiv longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih saeng jiu-baang za'gengh mienh oc. Hnangv naaiv jiex daaih yie oix gorngv deix taux daaih zoih fin-saeng duqv caux yie mingh wuov Zong Guoqv zunh kuv fienx yie mbuo dongh da'yietv nzunc se mingh dongh hnyouv gorn paaiv yie mbuo mingh yietc joux waac Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv waac yie mbuo yaac mv haih. Mv baac yie mbuo mingh taux Huox Naanc deic-bung nitv jienv Guei Linh deic-bung oc. Taux daaih dingh jienv naaic duqv i hnoi lorz mv buatc mbuo nyei Iu-Mienh fingx. Nqa'haav mbuo gorngv heuc mbuo zuqc mingh lorz principal dongh fin-saeng naaic. Yie mbuo bieqc taux ninh nyei biauv mingh aqv, maaih dingh wuov orn-laangc orn-dingx dingx jienv wuov, daaih zoih fin-saeng daaih dorh naaic da'ciqv yienx aqv. Ninh ndongc haaix oix maaiz diuh dungz jaangh, ninh gorngv ninh maiv maaic. Daaih zoih gorngv ninh oix maaiz. Dorh naaic da'ciqv yienx gorngv gaax lorz gaax mbuo Iu-Mienh nyei haaix. Ninh gorngv, Ov, mbuo naaiv maaih lungh zaangc mienh. Yie mbuo mingh go nyei, mbuo zuqc mingh taux lungh zaangc laangz, mingh taux ndaamv-jauv, maaih dauh dorc yie mbuo gaatv miev. Dauh dorc buangh zuqc yie mbuo a'hneiv haic. Ninh gorngv haic gaax yie, Meih mbuo yaac haaix daaih? Daaih zoih fin-saeng gorngv, Yie mbuo yangh lungh daaih. Dauh dorc ziouc jiez sin daaih gueic njiec baaix mbuo deix Iu-Mienh. Naaiv mbuo Janx-Kaeqv faanv waac maiv zeiz, maiv zeiz. Yie mbuo yangh fai sin jangx daaih, ih laengz daaih ninh mbuo gorngv liuz, daaih zoih fin-saeng yaac duqv taan deix kuv fienx bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz aeqv, norm laangz yie mbuo yaac mingh duqv buangh yie ziex dauh dorc yaac zuqc biaux cuotv. Biaux cuotv daaih ninh mbuo aengx mingh ganh kang, mingh taux mbuo nyei loz-hnoi mienh waac gorngv taux norm laangz, mbuo ciouv gau wuov janx-daic daic mingh dongh guangc maiv gaengh ndaangc wuov. Dongh norm laangz ga'hlen naaic yie mbuo duqv buangh ninh mbuo nyei horqc saeng, 60 dauh yaac duqv taan Tin-Hungh kuv fienx bun ninh mbuo hiuv duqv. Da'nyeic zong yaac nyic baeqv dauh horqc saeng, ninh mbuo yaac buon nzengc horqc dorngh bun yie mbuo taan Tin-Hungh kuv fienx. Liuz yie naaic taan liuz kuv fienx liuz, ninh mbuo mv buangv hnyouv, mbuo biaa mv buangv hnyouv, oix daaih zorqv yie mbuo ziangh muangx aengx dorh jienv mbuo mingh taux dongh norm laangz, dongh yie gorngv naaic aqv. Mingh taux naaic mi'aqv, buangh yie mbuo dauh wuov yaangh mienh, yaac aengx duqv gorngv deix Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie gorngv mbuox daaih dauh fin-saeng, yie duqv gaengh gorngv aqv, manc-manc deix. Mv baac ninh ndongc haaix yaac gorngv taux Yesu nyei jauv. Liuz naaic muonz yaac bueix mv duqv naaic, bueix taux naaiv ngongh zorng ngongh hnangv. Ninh yaac aengx dorh jienv yie mbuo zuqc mingh bieqc รถไฟ biaux cuotv zanc aqv, deix njang ndorm naaic hungh jaa taux. Bieqc รถไฟ mi'aqv, guaih caux jienv dungz yiem nyei, bieqc mingh daaih dungz faqv buangv nzengc aqv aqv, zueiz haaix yaac mv hiuv, nzauh aqv. Mv baac nqa'haav aengx taux hiuv sie daaih, oix mingh nyanc hnaangx wuov nuv ndoh wuov, oix mingh maaiz naaiv mbuo yietc dauh mienh naaic bun 10 นาที hnangv. Liuz duqv daaih liuz, dauh dauh fin-saeng nyanc maiv nzengc, daaih muoc bouh ninh nyei guangc mi'aqv. Ninh jiex jiex gorngv, ga'jiex baeqv cuotv zanc lorqc, maiv dauh bouh mbuo laengz hnaangx guangc. Mv baac jiex jiex gorngv yie nyanc nyei napv deix ziangx aqv. Nyanc liuz yie mbuo aengx mingh ganh kang aengx borqv jienv Tin-Hungh nyei gong njaaux wuov horqc saeng nyic faah ziepc dauh yie mbuo hnoi. Naaiv se gorngv taux kuv fienx nyei gong, mienh muoz-doic aac. Mbuo yiem naaiv seix zaangc se gorngv mbuo mv juangc jienv zuqc kuv fienx nyei gong, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv nor nor oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx daaih zoih fin-saeng yaac benx domh hnyouv gorn nyei advisor yietc dauh, dongh wuov ziepc zuoqv nyei yiem advisor, yaac ziepc zuoqv nyei tongx nimc, dongh wuov fu-sux Tin-Hungh nyei gong yaac mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv nor yie oix gorngv mbuox mbuo, yie gorngv naaiv se bun Tin-Hungh nyei buoz duqv njang-laangc. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei gong corc mv gaengh ziangx, ninh nyei gong ziangx mi'aqv. Mbuo aengx Iu-Mienh daaih juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, gormx lungh ndiev bun Tin-Hungh nyei buoz duqv njang-laangc. Hnangv naaiv nyei yie yaac gorngv hnangv nyei, gorngv maiv zeiz maaih camv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang hmuangv doic, ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh fingx juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mingh mbuo guei liuz fin-saeng. Yie jangx taux mangc naaiv zanc zoih fin-saeng nyei fangx, bun ninh hietv njang gau, liuz yaac buatc mbuo nyei naaiv zeiv naaiv norm Celebration of Life. Yie jangx taux za'gengh zien gau, weic zuqc mbuo ih zanc daaih naaiv mbuo mv zeiz daaih houc ninh daic fai guei seix oc, mbuo daaih houc ninh duqv siang. mbuo tin dorngh guoqv dongh naaiv aqv. Liuz za'gengh jangx taux naaiv, ih zanc buatc yie hmien naaic fangx naaic njang gau, mv baac yie sienx gorngv ninh taux nyei dorngx ninh gauh njien-youh gauh njang jiex naaic orqc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nduov weic naaiv maaih setv nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang nyei maaih setv naaiv, zanc-zoih fin-saeng caux jienv ninh zoux gong daaih duqv cuotv guoqv fai Yesu mienh duqv hnyouv gorn nyei daaih juangc jienv zoux gong daaih duqv 30 lengh hnyangx. Ninh daaih gorngv ninh zoux gong nyei ziangh hoc caux jienv dorh jienv naaiv jiu-baang, maaih ziex dauh nyei jiu-baang nyei mienh gox caux jienv zoux. Ih zanc mbuo buatc aengx maaih dongh wuov ninh dorh hlo daaih nyei, aengx maaih camv dauh nyei haih borqv jienv nyei gong zoux jienv mingh. Naaiv za'gengh longx haic. Yie jangx taux ninh zoux nyei gong yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung, yiem Taiv, Laauv, Jiex Zei Guoqv, naaiv jangx yaac zanc saeng gorngv taux Zong Guoqv, yie maaih buonc caux jienv zoux. Ninh haaix ndau yaac da'faanh benx Tin-Hungh nyei gong, ninh haih duqv qangx nyei nor ninh mv nqemh, ninh zoux jienv mingh. Naaiv za'gengh tengx duqv mbuo yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv. Liuz nor yie haiz oix jangx taux naaiv liuz, yietv maaih ninh zoux gong ndongc naaiv, ninh bun nzengc yie maengc Tin-Hungh longc zoux ninh nyei gong, yaac mv la'kuqv zanc-zanc fin-saeng nyaam lorqc ninh. Haaix dauh yaac se gorngv oix zoux duqv gong longx nor, auv benx nqa'haav fongv jienv wuov dauh, laengz zingh camv. Liuz mbuo nyei buonc naaiv dongh naaiv oix zuqc mbuo buatc ninh zoux duqv ndongc naaiv nyei longx, ninh mv zeiz zoux ndongc baav, zoux hnyangx baav liuz ninh gorngv, yie dingh loh yie cuotv, ninh mv haih zoux aac. Ninh zoux taux ei yie bieqc hnyouv nor, yiem naaiv jiu-baang ninh zoux taux ninh mingh mv duqv aqv, ninh ziouc dingh gong laaix ninh mv norm baengc naaiv. Ninh caux yie mbuo bieqc Zoom nyei dienx taaih wuov ninh yaac zoux taux ninh mv duqv aqv. Ninh zoux gau, ninh paaix ba'nziu liuz ninh aengx dingh douc nqa'haav ninh aengx daux nqaang daaih ninh aengx caux jienv zoux. Liuz aengx nqa'haav laaix wuov ninh aengx gorngv kouv ninh dingh i ziex hnoi liuz ninh bieqc nqa'haav laaix zuqc ninh kouv nyei gorngv waac yaac haiz ninh kouv nyei nor, yie naaic daaih ninh za'gengh dingh deix gong. Naaiv yie oix gorngv nyei se dongh naaiv aqv. Liuz ninh zoux ziangx nyungc zeiv bun mbuo liuz aqv, mbuo yietc zungv dongh yiem jienv nyei ziangh jienv nyei, mbuo horpc zuqc cuotv ninh nyei nyungc bun ninh nyei, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc. Hnangv ninh zoux gong nor, mv gunv dorh nzung yaac baac, zoux jiu-baang mienh gox yaac baac, dorh fu'jueiv, dorh mienh gox mienh sieqv guanh yaac baac, mbuo mv zeiz zoux hnyangx i hnyangx gorngv, o, yie dingh loh, zanc-zoih fin-saeng ninh hnangv naaic oc. Ninh zoux taux ziangx dongh wuov mbuo, ninh zoux mv duqv nyei wuov, mbuo yaac jaax taux mbuo gorngv mbuo yaac oix hnangv nor. Mbuo nyei maengc mbuo liouh jienv zoux weic Tin-Hungh, zoux taux dongh wuov mbuo mingh duqv mbuo cingx daaih dingh oc. Laengz zingh oc. Mv zuqc caux Wen Fei fin-saeng. Wen Fei fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh yietc jauv bun jienv mbuo duqv daaih taux naaiv yaac duqv buangh ziex bung jiu-baang muoz-doic lomh nzoih daaih taux naaiv weic houc naaiv zanc-zoih fin-saeng nzuonx ninh dorn biauv nyei hnoi. Tov tongx nimc taux Tin-Hungh yietc bou zanc-zoih fin-saeng domh nauz yaac gengh ih hnoi mbuo daaih lomh nzoih duqv maaih qangx juangc jienv daaih yiem naaiv weic houc naaiv zanc-zoih fin-saeng ninh nzuonx tin-dorngh biauv nyei hnoi, yaac lomh nzoih tengx jienv orn hnyouv zanc-zoih fin-saeng nyei hmuangv doic fu'jueiv zeiv-fun. Zanc-zoih fin-saeng domh nauz se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei kuv bou. Ninh za'gengh jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong yiem zuangx Iu-Mienh jiu-baang mbu'ndongx gunv naaiv Meiv Guoqv fai Taiv Guoqv, ziex norm guoqv, nyiec guoqv. Dongh yie yiem Taiv Guoqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac nzuonx mingh taux wuov caux jienv duqv juangc gong zoux. Ninh za'gengh jorm hnyouv zoux jienv Ziouv nyei gong. Ninh nyei maengc nyei buatc zingh hnangv maaih yietc guaax douz, zoux Tin-Hungh nyei douz zanc-zanc ziec jienv yiem ninh nyei ziangh maengc, yaac aengx ndaangc taux mbuo bun yie ganh yaac haih jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Janx-zoih fin-saeng ninh yaac benx yietc dauh Giduc Yesu nyei saax jiux nyei mienh. Ninh za'gengh njiec qaqv tiux jienv mingh zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv ninh buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac jorm hnyouv zoux jienv mingh maiv guangc, njiec qaqv tiux taux dingc daaih nyei dorngx. Ninh wuonc nyei liangx-luic za'gengh jatv nyei. Hnangv naaic, ih zanc ninh zoux nyei gong, ninh wuonc nyei liangx-luic dorng mi'aqv. Ninh zoux nyei gong duqv zoux ziangx dongh Ziouv paaiv bun ninh zoux nyei buonc gong. Taux ziangh hoc dingh gong hitv kuonx, leih ndutv kouv naanc, nzuonx tin-dorngh biauv duqv caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hnangv naaic, yie buatc ninh se benx yietc dauh saax jiux nyei mienh, tiux taux Ziouv nyei gong, ninh nyei gong ziangx. Hnangv mienh gorngv nor, ninh cunv nyei biaav hnangv mbuo tiux yietc dauh 100 metv, ninh nyei gong ziangx mi'aqv, ninh cunv njiec taux mbuo yiem jiex nyei mienh, bun mbuo aengx nanv jienv, ninh jienv zoux jienv zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv janx-zoih fin-saeng nyei hmuangv doic, fu'jueiv zeiv-fun, goiv meih mbuo yiem nzauh nyei jauv benx njien-youh orn-lorqc daaih, maaih lamh hnamv, maaih lamh hnoi, mbuo lomh nzoih aengx duqv buangh doic yiem wuov tin-dorngh biauv. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux beu jienv domh mienh mbuo hmuangv doic fu'jueiv zeiv-fun, yaac bun ceix fuqv bun meih mbuo oc. Tov laengz zingh. Caux Zoih Hin fin-saeng. Tov zorqv yie taux mienh muoz-doic naaiv maaih seix longx jiu-baang zungv jienv zuangx fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv nyei se weic div mbuo nyei jiu-baang oc. Yie mbuo nyei jiu-baang se dongh yie mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc se maaih dauh bun zanc-zanc fin-saeng caux jienv ninh mbuo orn hnyouv guanh daaih orn yie mbuo nyei hnyouv. Dongh yie mbuo jiu-baang maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, maaih ninh daaih orn hnyouv caux jienv orn hnyouv guanh daaih orn yie mbuo nyei hnyouv tengx yie mbuo. Nqa'haav daaih ninh cingx daaih mbuox jauv yie mbuo, yie mbuo cingx daaih haih duqv bieqc daaih caux jienv dongh hnyouv gorn, maaih dongh hnyouv gorn tengx jienv yie mbuo, caux jienv mbuo maaih qaqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh orn hnyouv jouh nyaam mbuo caux jienv gu'nguaaz faqv mbuo yietc zungv dauh dauh yaac orn hnyouv mbuo jiu-baang mbuo muoz-doic, mbuo sux nauz mbuo, mv haih saauv mv nzengc mbuo muoz-doic yietc zungv laengz zingh meih mbuo nyei weiv fai meih mbuo nyei gorx fai mbuo nyei domh nauz fai naaiv dauh Tin-Hungh nyei bou, za'gengh benx ziepc zuoqv nyei bou, za'gengh benx ninh zoux nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic. Tov bun mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mbuo yietc zungv zuotc jienv zanc-zanc fin-saeng nyei nyungc tiux mingh taux dorngx hnangv jangx mbuo fin-saeng gorngv. Mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo nyei mouz deic se dingc jienv mbuo mingh caux Ziouv yietc liuz dorngx, yietc liuz dorngx. Ih hnoi zanc-zanc fin-saeng nyei gong ziangx mi'aqv. Ih hnoi mbuo daaih naaiv zeiz nyei, mv norm ziangh hoc wuov hmuangv doic nzauh camv weic zuqc duqv leih, mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei lingh wuonh njien-youh orn-lorqc. Ninh mv zuqc nzauh, mv zuqc mun, mv zuqc nyiemv, mv zuqc kouv aqv. Ih hnoi ninh yiem wuov tin-dorngh, Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh nyei dorngx duqv njien-youh orn-lorqc nyei. Tov Tin-Hungh orn hnyouv jouh nyaam mbuo hmuangv doic, orn hnyouv ninh nyei nauz doic mbuo yietc zungv caux jienv ninh jiu-baang. Tov Tin-Hungh orn hnyouv, yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv muoz-doic dauh daaih juangc jienv houc naaiv dauh fun zanc-zanc fin-saeng nyei sin-sei. Ih hnoi yiem tin-dorngh, Tin-Hungh nyei tin-cai zipv ninh njien-youh orn-lorqc, mbuo yietc zungv daaih naaiv caux jienv houc jorm Ninh yiem, ninh se yiem naaiv, mv baac ninh se ninh nyei wuonh yiem naaiv, zuqc ninh wuonh caux Tin-Hungh yiem, njien-youh orn-lorqc nyei. Ninh duqv njien-youh aqv. Ih hnoi mbuo dauh dauh jangx jienv taux mbuo nyei maengc gauh jienv jiex, gauh nzauh jiex nyei se mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, ninh haih duqv buangh mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Zuqc taux Longx Cing fin-saeng. Zinh mbuo zungv oc. Yie gorngv jienv taux Zanc Zoih fin-saeng caux yie nyei jauv. Zanc Zoih fin-saeng benx yietc dauh gorngv gouv, haih gorngv gouv daaih puix ninh zuqc doz nyei. Zeiz zeiv, yie hoqc duqv camv diuh gouv yiem ninh daaih. Gorngv diuh gouv mangc mbuo gorngv daaih, da'maiv maaih mueiz ninh gorngv da'maiv mueiz oc. Ninh naaiv benx longc wuov norm dorngx nyei buatc zingh nyeic nyei. Ninh zuqc doz coc ninh maaih gouv nyei. Gorngv daaih puix jienv benx wuov, oix bun mbuo hiuv oc, naaiv Janx-Yauh Zaangc fin-saeng gorngv nor, Zanc Zoih fin-saeng se wuov caux jienv Yesu mienh Tin-Hungh gorn daaih zoux gong lauh haic oc. Ninh bieqc daaih yie, mv baac wuov ninh bieqc daaih ninh zoux gong yiem naaiv Yesu mienh Tin-Hungh gorn se benx advisor, benx advisor naaic. Ninh bieqc hnyouv caux mbuo doic gong naaic wuov nyei, duqv hec zoux duqv mingh nyei, wuov nyei advisor wuov nyei, tengx cuotv za'eix oc, tengx caangh laangh taux gong, yaac wuov nyei, maiv haih longc gorngv wuov, hungh hec nyei gorngv weic zuqc wuov nyei mbuo nyei mouz deic hnangv, dorh kuv fienx mingh bun taux wuov gaeqv sienx nyei mienh. Naaiv benx Zanc Zoih fin-saeng, yie samx mangc yiem ninh nyei maengc. Ninh zoux gong ei wuov Yesu paaiv nyei gong oc, maaih haaix nyei za'beiv zuqc wuov nyei zoux oix kuv fienx gong, hnangv jaax wuov yaac zanc gorngv wuov, ninh cingx daaih mingh zoux wuov kuv fienx. Se gorngv mv duqv gorngv kuv fienx nor, ninh cuotv mingh nor, longc 2001 norm hnyangx wuov Zanc Zoih fin-saeng ceix yie mingh Taiv-Guoqv. Yie benx dauh dauh nzunc, naaiv mingh ganh gong lauh haic, yie duqv ninh dauh nzunc fai, mv baac mv nangc hiuv oc. 2001 norm hnyangx naaic Zanc Zoih fin-saeng ceix yie mingh wuov, maaih norm wuic yiem wuov biauv, Bible College wuov, yiem wuov Haengh Douh nyei wuic oc, Missionary Consultant Conference. Naaiv dongh nzunc naaiv duqv hoqc taux ninh gorngv gouv nyei jauv. Mv baac ndaangc jauv jangx zuqc jienv nyei, yie caux Zanc Zoih fin-saeng nyei mbuo cingx daaih njiec wuov Bangkok naaiv ndaangc mbuo jiex nyei, dongh hietv coc naaic maiv mienh, yie saa gorngv fungc aqv. Mingh jienv jiex mingh nor, daaih jaax nyei oc. Yie mbuo mv buatc jiex ninh, mv buatc jiex yie mbuo, mv baac nqa'haav ninh se ninh zoux gong yiem jiex wuov sux kuv nyei gong nyei. Wuov Zanc Zoih fin-saeng nyei wuov, wuov laangz jiex zorc dorh jienv mingh oc. Jiex maengx mingh wuov zanc fin-saeng form, ninh gorngv Zanc Zoih fin-saeng zorqv passport daaih, zorqv passport bun daaih jangx aqv. Ninh gorngv, "Tien nauz mv nzuonx kouv saah?" Ninh gorngv, "Mbuox ninh mbuo mv duqv nzauh maah, yie coc se tiux henv nyei mbuo coc." Daaih jangx nor ninh zuqc duqv ninh zaaix lorqc. Jangx zuqc wuov naaiv mbuo cuotv guoqv naaiv mv baac duqv hngongx nyei oc. Ninh zien daaih jangx ninh zungv daaih haiz wuov America waac daaih haiz la'fiu form mv nangc zuqc oc. Nqa'haav ninh cingx zuqc daaih korv binc nyei. Yie mbuo zuov yiem naaic ndaangc mbuo jiex yiem naaic airport naaic mienh saah gorx daaih. Wuov jiex ziouc haih bung laaix se maaih janx naaiv zaux oc. Wuov maengx ziouc mangc lorqc nyei, da'naaiv, da'naaiv, da'naaiv. Yie mangc haaix nzaangc buatc fiev jienv Masaa nyei dorngx. Ninh gorngv, "Kien nauz, daaih jaax qaqv yie mingh cingx naaiv naaiv." Ninh gorngv, "Mingh naaiv sin naaiv lorqc mingh nyei." O, yie mv lorqc. Mbuo zuqc doz mienh lorqc, cuotv naaiv lorqc. Fin-saeng gengh benx dauh wuov ziepc zuoqv nyei, cuotv guoqv naaic gengh mv mv sienx Ziouv nyei mienh buangh Tin-Hungh nyei. Liuz dongh deix se buangh zuqc deix oc. Dieh norm gorngv taux yie mbuo coux mingh zingh haiv naaic, mingh faix Kaiso norm wuov, norm nzangc laaix nyei coux yangh mbuo. Mbuo cingx gorngv, liuz nzunc hnoi mingh taux jiex mingh taux wuic coux wuov, bun ndiev bung deix mbuo buangh zuqc deix, deix nor jauv. Mv baac taux jiex naaic njien-youh orn-lorqc, zanc zanc fin-saeng a'hneiv zuqc buangh zuqc ziex bung nyei missionary daaih maanc nyei. Maaih deix mingh Janx-Kaeqv bung, maaih deix mingh wuov Cambodia, deix mingh Janx-Laauv, daaih gapv jienv wuov taan taux ninh mbuo mingh zoux haih douz nyei gong, dongh naaic benx yietc nyungc zanc zanc fin-saeng oix haic nyei. Wuov missionary nyei gong naaic, gorngv yiem ih zanc hnoi naaic liuz wuov, yie mbuo mingh taux Kongx Laan, mingh taux Kongx Laan naaic, haaix dauh hiuv zanc zoih oc, ninh mbuo heuc Jouh-Zou. Yie mv hiuv duqv Jouh-Zou, duqv wuov zanc zoih oc. Haiz wuov ninh gorx Yunh Fuqv mbuo, wuov ninh nyaam gorngv Jouv, wuov Kouv Youz, Kouv Youz nor, nqa'haav haiz gorngv maaih norm mbuo heuc Jouh-Zou nor, haaix dauh hiuv ninh hiuv Kongx Laan aac? Yie gorngv, Ok, nyei, zuqc naaiv muangx daaih, naaiv nzuonx meih longc nzaangc daaih nyei. Haaix dauh hiuv meih nor, meih gunv zoux tong go. Zanc zanc fin-saeng duqv qangx yiem Kongx Laan gorngv seng-ginx. Ninh gorngv seng-ginx meih, ninh jangx duqv gorngv, dongh meih hiuv dauh Jouh-Zou naaic daic mi'aqv nor. Wuov dauh Jouh-Zou naaic zinh ndaangc wuov, zoux Fu^lim^lai Guoqv, India haaix ndortv zinh nyungc horngh wuov, yie zoux wuov dauh Jouh-Zou naaic ninh daic mi'aqv. Ih zanc wuov dauh Jouh-Zou naaiv, ninh wuov benx zuangx yungz daaih mienh nyei. Hnangv naaic wuov, mbuo mangc gengh wuov ninh gorngv daaih, ninh seng-ginx naaic gengh longx nyei oc, tengx duqv loz-maengc siang-maengc, loz-maengc dongh zinh ndaangc mbuo hiuv dauh wuov. Mv zeiz ih zanc dauh Jouh-Zou naaiv benx Yesu yietc dauh bou. Dongh naaic duqv hoqc wuov nyei camv nyungc yiem ninh maengc, wuov nyei tov oix tov wuov nyei, zanc zoih nziex mbuo oix caux jienv fu'jueiv yietc zungv, zanc zoih fin-saeng, zanc zoih youz naaiv ninh yietc dauh wuov nyei za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac wuov nyei benx yietc dauh wuov nyei fu-sux nyei bou oc. Benx yietc dauh wuov haaix jangx mangc gorngv, he's a humble servant. Dongh nyungc mienh naaiv ninh wuov yiem ninh zoux gong, jiex gorn nyei coc duqv zipv tong gong daaih, ninh mv nqemh haaix nyungc gong, haaix setv gong oc. Mv baac maaih yietc nyungc ninh gorngv mbuox yie, ninh hiuv se haih zoux se zunh, zunh doz, ninh yaac zunh duqv longx nyei oc. Dongh jienv wuov waac-beiv fai illustration nyei, wuov daaih gorngv ninh puix jienv ninh zunh nyei, mienh hungh hec dingc hnyouv nyei. Benx nyungc haih zoux duqv longx nyei, zoux ziex nyungc camv ga'lorqc, mv baac yietc nyungc haih zoux duqv longx se taanx kuv fienx oc. Ninh yiem gorn zoux taux setv mueiz. Hnangv mbuo buatc Ging-Sou gorngv, mbuo yiem gorn oix zuqc mingh taux setv mueiz zeiv. Zanc-zanc fin-saeng ninh yiem gorn, ninh gorngv yiem loz-maengc wuov, ninh gorngv hnyouv daaih coc yiem gorn mingh taux setv mueiz dongh nqa'haav, dongh wuov, jangx kuv fin-saeng gorngv nor, ninh haiz wuov mingh kuv, ninh tov dingc, tov dingc duqv gorn advisor, nqa'haav ninh mingh taux wuov Janx-Taiv, zuqc wuov nyei, ninh duqv wuov ninh mingh aav lamh taux setv mueiz nor. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc, loz caux zanc-zanc fin-saeng jiu tong, gorngv waac lauh nyei, caux mbuo gorngv waac gorngv naaiv gorngv wuov, ziex nyungc oc. Mv baac yangh ninh duqv wuov, buangh zuqc norm baengc fai taaix liuz nziu daaih, liuz za'gengh buatc wuov nyei, jiex jienv mingh oc, wuov kouv jienv mingh nyei, maaih deix wuov, ninh mbuo taaix liuz nziu, mv lauh haic henv nyei, mv baac zanc-zanc fin-saeng nyei buonc naaiv, wuov nyei yiem naaic, dingh maa jienv jiex, duqv dorh daaih caux ninh fin-saeng nyei maengc se mbuo yiem naaiv deix lorqc, mbuo nyei ziangh hoc mbuo gaengh taux, liuz maaih Tin-Hungh maaih bun mbuo zoux nyei mienh, mbuo mangc ninh nyei zeiv, mbuo zoux Tin-Hungh gong gauh longx gauh camv, zoux jienv mingh taux mbuo ziangh hoc mingh duqv, mbuo sienx gau mbuo nyei dongh longx coc, mbuo nyei coc taux, zanc zanc fin-saeng hiuv duqv nyei ziangh hoc, cuotv Yesu nyei ndiev gorn advisor, nqa'haav ninh cuotv dienx taaih, nqa'haav ninh zuqc diuh yie zuqc doqc ziex nyungc. Ninh duqv zoux ziangx ninh gong, ninh gorn ninh setv mueiz, ih hnoi ei Ging-Sou, mbuo mangc ei Ging-Sou, yietc dauh kuv bou nyei mienh, Ziouv Yesu a'hneiv nyei zipv ninh, bieqc ninh caux Ziouv Yesu yiem dongh Yesu laengz nyei dorngx. Naaic benx mbuo nyei mauv oc, benx mbuo nyei mauv, mbuo yaac maaih norm hnoi mbuo mingh taux naaic, mbuo yaac oix wuov aengx buangh nyei wuov. Benx mbuo nyei sienx fim, benx mbuo nyei mauv, benx mbuo nyei wuov, hopv se dongh naaic nyei. Tov orn hnyouv nduov mbuo oc, hnangv doic, jueiv bun mbuo zuqc sienx Tin-Hungh gauh longx, mangc gaax Tin-Hungh gauh longx mbuo zoux nyungc gong, nduov fu-sux Tin-Hungh oc, nduov hnangv zanc zanc fin-saeng nor, jiu-baang doic, nduov nyei gunv ninh zanc jiu-baang mienh nduov zoux jienv njiec, mv baac dongh mbuo zengc njiec nyei deix naaiv, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei, zuqc zanc zanc fin-saeng nyungc, maaih haaix nyungc mbuo haih zoux, mbuo daaih juangc jienv zoux taux mbuo ziangh hoc, nduov nzengc cuotv naaiv baamh gen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, beu jienv mbuo, aengx ceix fuqv bun mbuo sienx fim, nduov nyei, aengx gauh longx zinh ndaangc naaiv nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Mv zuqc taux baav gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh meih mbuo wuov hiuv duqv yie wuov, yie wuov zanc wuov, yiem nyei zinh zuoqv baeqv ziepc mbuo nyei hmuangv, ziouv dorh nyei hmuangv doic daaih naaiv, guoqv deic-bung daaih, nyei maa, dorh nyei maa daaih lorz naaiv jiu-baang, yie mbuo duqv bieqc jiu-baang se yiem norm ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv yie mbuo duqv weic zuqc Ziouv nyei en maaih fin-saeng daaih nzoih naaic, gunv naaiv norm jiu-baang nyei mienh, gunv jiu-baang nyei mienh, goux mienh nyei mienh oc. Yie mbuo daaih hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei kuv nyei fienx, hiuv duqv Ziouv nyei waac oc. Se hnangv yie mangc yie ganh nyei maengc nor, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim nyei jauv naaic se hnangv mbuo faix nyei wuov zanc nor, mv baac maaih ziangh hoc yaac zuqc hlo. Liuz fin-saeng daaih nzoih naaic se Ziouv Tin-Hungh se ginv dauh gong-bou mienh daaih tengx yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc dongh faix wuov zanc ninh ganh benx yietc dauh Ziouv gong-bou mienh tengx puix yie mbuo nyei lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gorngv joux se orn jiu-baang mienh nyei hnyouv nyei waac, fih hnangv nyei fin-saeng nyei hmuangv doic waac hnangv nyei oc. Yie mangc fin-saeng nzoih naaic nyei maengc nor, yie buatc maaih nyungc i nyungc yie ganh zuotc duqv oc, yie ganh buatc tengx duqv nyei maengc. Se gorngv yie mangc ninh nyei maengc nor, dongh ninh ziepc zuoqv nyei longc hnyouv gunv norm jiu-baang naaic yie buatc ninh, yie ganh jangx taux Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou, yiem Da'yietv Ti^mo^tai 3 zaang 1 yiemc oc. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai 3 zaang 1 yiemc, Baulo fin-saeng ninh njaaux nyei sai-gorx Ti^mo^tai, weic zuqc ninh ginv Ti^mo^tai daaih ninh heuc Ti^mo^tai mingh E^fe^so jiu-baang mienh zuqc dauh mienh lunx mienh naaiv ninh lunx nyei, mv baac ninh sienx fim ninh se wuonv nyei. Baulo fin-saeng ninh oix, Ti^mo^tai ninh oix njaaux mienh gox mienh, weic zuqc mienh gox mienh hiuv duqv zien leiz, njaaux zien leiz. Ninh zuqc baav liuz mbuo zuqc, zuqc Baulo zuqc heuc Ti^mo^tai zungv zuqc heuc zuqc baav mienh deix zungv njiec, zuqc zungv ginv mienh. Ninh yiem Da'yietv Ti^mo^tai 3 zaang 1 yiemc, Baulo ninh hnangv nor gorngv mbuox Ti^mo^tai gorngv, ninh gorngv se haaix dauh maaih hnyouv oix zoux mienh gox mienh, naaiv se longx haic nyei gong nor. Naaiv mbuo mv dungx hnamv dorngc aqv. Naaiv ninh mv zeiz Baulo, ninh mv zeiz gorngv se, ninh mv zeiz gorngv mbuox Ti^mo^tai se, ov, longx haic haaix dauh oix zoux fin-saeng fai mienh gox mienh fai gunv jiu-baang nyei mienh naaic se, naaiv se longx haic duqv mengh nor, longx zeiz hnangv nor. Eix leiz se ninh njaaux Ti^mo^tai nyei sai-gorx se ninh gorngv se, meih lorz mienh naaic maaih zuqc mangc longx weic, weic zuqc gunv mienh nyei gong naaiv se longx haic nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv mbuo nyei ganh jangx nor, hnangv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix baamh gen, ninh diev zeix mbuo mienh, Ziouv zeix ziangx naaiv se, o, naaiv longx haic. Liuz mbuo cingx daaih za'finx hnangv nyei, ginv mienh, gox mienh, mienh gunv mienh, jiu-baang mienh, oix zuqc longx nzengc, hnyouv zuqc longx nzengc, qaqv zuqc longx nzengc, bun Ziouv dorh haih gunv ninh jiu-baang mienh. Yie buatc fin-saeng zanc zoih nyei maengc se maaih, yie buatc ninh ganh se maaih nyiemc faix, ninh yaac maaih hnyouv. Ninh zoux nyei ninh yaac zuqc zuoqv nyei, mangc gaax ninh gunv ninh nyei maengc 30 lengh hnyangx, gunv naaiv norm jiu-baang. Ninh mv zeiz zoux weic ninh longc mengh fai longc mengh dauh gorngv. Ninh maaih nyiemc faix, ninh yaac naaiv oc, gorngv ninh muangx Ziouv, eix Ziouv nyei eix zoux, gunv ninh nyei zoux, Ziouv taux hnoi Ziouv a'hneiv bun ninh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz hnangv nor yie oix juix waac joux naaic nyei waac bun mbuo jiu-baang nyei naaiv hmuangv doic fih hnangv oc. Nyungc mbuo mangc fin-saeng zanc zoih nauz nyei maengc, mbuo buatc se gorngv ih zanc ninh mingh taux Ziouv yiem mi'aqv. Meih mangc ninh nyei maengc, meih hnamv daaih, ninh oix meih hnangv haaix nor ih zanc? Ninh oix meih nyei sienx fim hnangv haaix nor? Ninh oix meih nyei mangc gaax meih nyei caux Ziouv yiem jauv nyei maengc oix hnangv haaix nor fai? Nziex baav meih mbuo zungv gaengh zipv duqv Ziouv, nziex baav meih mbuo maaih deix zungv gaengh goiv hnyouv daaih sienx Ziouv. Naaiv se bun mbuo ganh zuqc hnamv. Yie faaux yiem wuov deix jiex gorngv nyei janx waac. When I look at the life of Pastor Zhang Zoi, it reminds me the words of the Apostle Paul to young Timothy. Paul in 1 Timothy chapter 3, verse 1, he says, "Anyone who desires to be an overseer desires a noble task." What the Apostle Paul was trying to teach young Timothy wasn't that you would gain honor or glory if you were to become an overseer or pastor or shepherd a church or to watch over God's people. It's not for glory or honor, but that that person is to reflect in his character, to reflect how God is in his life, because how much attention God has put to creation. And when you look at his creation, this is very good. That's how God governed. And so that's the question that I want to leave with the congregation of the church is, when you look at Pastor's life, what does that teach you? How much he has given to this church? And what does that mean for us? And what are we to gain from that? For some of us, it means that we want to walk this life, a sanctified life, so that we don't have to grow our faith. Even as I look at my own life, when I was a young baby here, Pastor Zhang Zoi was a servant of the Lord, humble servant of the Lord, who God has used to spiritually fed me, but now I have grown. And I now have my own ministry. So I think about that. That's why I've come to appreciate about servants like Pastor Zhang Zoi. Thank you. May glory and honor be to our Heavenly Father, the Lord Jesus Christ. Laengz zingh oc. Tov Ziouv, tov bun Ziouv nyei jaa-laangc. Mbuo laengz zingh yietc zungv mbuo sienx dauh mbuo duqv koi mbuo hnyouv, taan taux ninh mbuo jangx taux fin-saeng, zoih fin-saeng nyei maengc. Mbuo buatc, mbuo yaac haiz siec dauh mienh gorngv siec nyungc, mv baac mbuo buatc nyungc dongh eix leiz, zanc zoih hnamv Tin-Hungh, zanc zoih hnamv Tin-Hungh nyei waac, zanc zoih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zanc zoih mv dingh liouh. Hnangv jangx jiex dauh fin-saeng gorngv, ninh zoux taux dongh ninh tauv nqa'haav laai diepv qiex, nzunc gorngv ziangx. Nor ziangh hoc naaiv mbuo maaih dauh zanc zoih fin-saeng nyei faqv nyei baaux diuh jienv nzunc. Christ on.